Yamingalan Dwadadahi Senda Yenduta Devaka Tudana Digi Sandi Ata Dindensa Mingalan Dididan Dewa Dewina Dababa Winadana Dabaloka Hidadaya Mingalan Dambana Mahi Ehomi Duda Egandamaya Bhagavata Udiya Viharadi Zedavani Anada Benigata Arami Adago Inyadara Devada Abhiganda Yaradiya Abhiganda Ona Kevala Gabban Zedavana Oba Dedawa Yena Bhagavati Nubadengami Ubadenga Maidava Bhagavanta Abhivaditawa Eka Manda Adhadi Eka Manda Thita Kota Devada Bhagavanta Gathaya Isabhati Bhudeva Manodasa Mingalani Asindiyo Aginka Mana Dodana Vyuhi Mingala Maudama Adevana Sabalana Bandita Nesa Devana Buza Zabuzaniya Na Eda Mingala Maudama Padiru Badita Vadosa Bhuvesa Gada Bhunyata Ada Dhamma Baniti Sa Eda Mingala Maudama Bahu Dise Debesa Vinyosa Dudekito Dubandita Yavaza Eda Mingala Maudama Mada Bidu Upadana Buddha Darada Dengoho Anagula Kamanda Eda Mingala Maudama Dani Zadamazriya Nyadaganin Dengoho Anawazani Gamani Eda Mingala Maudama Aradi Viradi Baba Miza Banasa Dayamo Abamadosa Damedu Eda Mingala Maudama Garo Zaniwadosa Dandodisa Gadinyuda Kalina Dhammadavana Eda Mingala Maudama Kandi Sato Vasadada Tamana Nisa Dadana Kalina Dhamma Dagesa Eda Mingala Maudama Dabo Sabyamasri Yensa Riyadisa Na Dadanam Nibbana Disigiriyasa Eda Mingala Maudama Buddha Loka Dhammihi Siddhayata Nagambadi Adoka Virazakima Eda Mingala Maudama Eda di Dani Gadawana Tabata Mabba Razida Tabata Dode Gesanti Dande Mingala Maudama